l'ami d'enfance. Un ami me parlait et me regardait vivre. Alors, c'était mourir. Mon jeune âge était ivre, de l'âge enfermé dont la foudre est au cœur. Et c'était Myriet, car il était moqueur. Il n'avait pas d'aimé la funeste science. Son seul orage à lui, c'était l'impatience. Léger comme l'oiseau qui siffle avant d'aimer, disant « Tout feu s'éteint, puisqu'il peut s'allumer. » Plein de chant, plein d'audace et d'orgueil sans alarme, il eut mis tout un jour à comprendre une alarme. Nos printemps égaux, lui seul, portaient les fleurs. J'étais déjà l'aîné, hélas, par bien des pleurs. Décorant ses pitiés d'une grâce insolente, il disputait, joyeux, avec ma voix tremblante. À ses deux railleurs, je répondais toujours bas. Prouve-t-on que l'on souffle qui ne souffre pas ? Soudain, presque en colère, il m'appela méchante. De tromper la saison où l'on joue, où l'on chante. Venez, sortez, courez où sonne le plaisir. Pourquoi restez-vous là navrant votre loisir ? Pourquoi défier vos immobiles peines ? Venez, la vie est belle, et ses coupes sont pleines. Non, vous voulez pleurer ? Soit, je fais mon devoir. Adieu. Quand vous rirez, je reviendrai vous voir. Et je le vis s'enfuir comme l'oiseau s'envole. Et je pleurai longtemps au bruit de sa parole. Mais quoi ? La fête en lui chantait si haut alors qu'il n'entendait que ceux qui dansent au dehors. Tout change. Un an s'écoule. Il revient. Qu'il est pâle. Sur son front, quelle flamme a soufflé tant de hâle. Comme il accourt tremblant, comme il serre ma main, comme ses yeux sont noirs, quel démon en chemin l'a saisi. C'est qu'il aime. Il a trouvé son âme. Il ne me dirait plus que c'est lâche, une femme. Triste, il m'a demandé. C'est donc là votre enfer ? Et je riais, grand Dieu. Vous avez bien souffert.